Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Singin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nanang, kitkitaanyo manen dayta a ladawan. Mano kadi ti tawenmi idi impaamponyo ti kasinginko? Diak koma impaampon ti kasinginmo no saanak a marigatan. Awanen daydi amayo. Awan kaduak a mangpadakkel kadakayo a dua. Ania kadin ti naganna? Gerald ti nagan ti kasinginmo, anakko. Sapay koma ta agkikitatayonto pay. Ayanna kadi ita? Inampon ti kasinsinko a ni Lani. Addada idi idiay siudad. Ngem immalisda kano idiay probinsia a nakaikamanganna. Sadino a probinsia? Dayta ngarud ti diak ammo, anakko. Nagdamdamagak, ngem awan met ti makaibaga. Naggapuka kadi idiay kopraan, Gerald, anak? Wen, nanang. Nabambannogak ita a nagbunag iti kopra. Kunak ngamin nga agadalka tapno saanka nga agbumbunag iti kopra. Nagrigat ti agadal, nanang. Maymayat ti agtrabaho, ta adda kuarta a dagus. Kaykayatmo kadi ti agnanayon a maibabaon? Uray awan ti adal, no nagaget ti tao, agbiag. Apay ngamin a dimo kayat ti agadal? High school laeng ti nalpasmo. Nangato daydiayen, nanang. High school kunam man. Inka ngarud manganen ta inka aginana. Nanganakon. Pinakannak ni Verna. Saan kadi a dakes ti ar-aramidem? Pangnamnamaam ni Verna? Ngem saanka met a napudno kenkuana? Saanko a basol, ta rinabakko laeng nga inarem, ngem sinungbatannak metten. Nanang, apay a dina man la imbaga kadakayo no sadino ti napananda? Ti damagko ket adda dilubio a napasamak idi. Inyalis ida ti gobierno iti agduduma a lugar. Ket saan a maymaysa ti nangipanan ti gobierno kadakuada. Ania a dilubio? Bimtak ti bulkan, anak. Gapu iti napuskol a lahar, inyalis ida ti gobierno iti nagduduma a lugar. Ay, mano kadi ti tawenmi idi nagsinakami? Tallo. Marigatanak a gumatang idi iti gatasyo a dua. Imbaga ni Lani a tulongannak. Idi kuan, nagpukawda metten. Agkitakami pay ngata iti kasinginko, nanang? Tartarigagayak ti panagkikitatayonto manen koma, anakko. Apay kadi a nalidayka, Verna, anakko? Saan kadi a kagapgapu ni Gerald a kaayan-ayatmo ditoy balay? Apay a kasdiay, Mami? Ay-ayatek ni Gerald, ngem kasla dinak ay-ayaten. Pagkunaam a dinaka ay-ayaten? Di pay makapagbayag ditoy balay. Umay laeng no pilitek, Mami. Ay, panagkunak ket saan a napudno kenka, anakko. Ti napudno a lalaki, ket kanayon a mailiw iti ay-ayatenna. Dayta ngarud ti madlawko, Mami. Kanayonko a kailiw. Ngem isu ket dinak sa met kailiw. Madlawko met ketdi ket nagaget a lalaki. Dita kopraan ti kaarruba ti pagtrabtrabahuanna. Imbagak a ditoy kopraantayo ti pagtrabahuanna, ngem dina kayat, Mami. Amangan no mabain, ta saankayo met nga agassawa. Imbag ta nakitaka ditoy kalsada. Kaanoka kadi nga umay idiay balay? Nagkitata metten ditoy. Saanakon a mapan idiay balayyo, ta adda aramidek. Apay kadi a kastaka? Saankan sa met a napudno kaniak. Ania kadi ti rumbeng nga aramidek tapno makunam a napudnoak kenka? Kasla mapilpilitanka a mapan idiay balay. Kababain met ti kanayon a mapan idiay balayyo. Nangruna, ta agad-adalka. Kailiwka met ngarud. Amangan no ibaga ni Mamim a disturboak iti panagadalmo. Apay no agadalka met ngamin, tapno kanayonta nga agkita idiay pagadalan? Masadutak ngarud nga agadal. Sa maysa, awan kuartami. No agtrabahoak, adda kuartak. Apayen, friend? Bigbigat, nalidayka. Ni ngamin Gerald, diak marikna ti panagayatna. Ladingitek nga ibaga kenka a kasta met ti madlawko kenkuana. Saan a napudno kenka. No saan a napudno, apay nga inaremnak? Kasta kano dagiti dadduma a lallaki. Padasendaka laeng nga armen tapno paneknekanda nga ammoda ti agarem. Pinadpadasnak laeng ngata nga inarem? Kua gayyem, kapanunotak laeng dayta, a. Adda met aya agayat a dina kailiw ti ay-ayatenna? No apay met nga isu ti inayatko, no mabalin la koma nga isuro ti puso. Ay, no siak ti kasta ti kaayan-ayatna, i-break-kon. Agtuloyka kadi iti kolehio no agturpostayo iti senior high, Roger? No makapasaak iti scholarship test, agtuloyak. Ngem no saan, sumardengak pay, ta agurnongak. Sigurado nga idiay Manila ti pangituloyam iti panagadalmo. Hustoak kadi? No makapasaak la ketdi. Ibagak met ngarud kadagiti dadakkelko nga idiayak met Manila nga agadal tapno agkaduata. Adda kano pay dormitorio ti lallaki iti asideg ti pagadalan idiay. Sus! Maymayat manen a no adda dormitorio tapno saantan nga agbirok iti boarding house. Nangina kano ngamin ti boarding house idiay Manila. Dayta met ti imbaga diay nangawis kaniak a maki-exam para iti scholarship. Ah, ti nasayaat. Kumuyogak kenka nga agpa-Manila tapno makitata ti dormitorio. Verna, padasenta met ti maki-examen para iti scholarship. Ta inta met agadal idiay Manila. Wen sa, kayatko met ti makapan idiay Manila. Uray siak a. Kayatko met ti makadanon idiay. Sumabaliak man iti saritaan. Kasano ngata ti manglipat iti ay-ayaten? Ay na, gayyem. Masiribka. Saanka koma nga agpangngadua. Ay, lipatem man pay ngamin bassit ni Gerald. No ngata sika ti inaremna, kinayatmo kadi? Ha? Kua, no saanmo a kaayan-ayat, mabalin siguro. Nataer ngamin a talaga. Adu ti mallilaw kenkuana. Siakon ti numero uno. Sabagay, no siak siguro ti inaremna, amangan no sinungbatak met. Ngem, iti kasdiay a kababalinna, ay, diak ammon a saritaen no ania ti mapasamak. Adda man gayam damagek, Nanang. Adda kadi pakabigbiganyo iti kunkunayo a kasinginko? Agkakaingaskayo la unay, anakko. Dandani saan a madlaw no asino kadakayo ti Roger wenno Gerald. Ha? Kasta kadi, Nanang? Ay na, ad-adda ket ngarud a magagaranak a makakita iti kasinginko. Uray siak met a, anakko. Manon a tawen a diak nakita ti kasinginmo. Mailiwak unayen, ngem awan met mabalinko. No sadino ngata met ita ti ayanda? Pati dayta kunkunayo a kasinsinyo, saan ngata a mailiw kadakayo? Isu ngarud, idiay siudad ti ayanmi idi, ta agpadpadakami nga adda trabahona idiay. Ay, ania kadi ti trabahoyo idi, Nanang? Serbidorakami iti restaurant. Nagsardengak idi addakayon. Balasang pay ngarud idi ni Auntie Lani. Addan asawana, anakko. Ngem diak ammo no sadino ti probinsia diay naasawana. Taga-Visayas sa kano. Addaka met gayam ditoy nga agtrabtrabaho. Apay a dika man la dimmagas idiay balay? Naladawak itay. Saanakon a dimmagas. Ta amangan no maisturbokayo ken ni Mamim. Oh, apay nga immayka ditoy? Mapanko koma kitaen ni Mami dita kupraanmi. Nakitaka, isu a dimmagasak. Kasta kadi? Inka ngaruden. Ta amangan no sapsapulennaka ni Mamim. Dika kadi mailiw kaniak? Kanayonta met nga agkita, a. Saan kadi? No saan a siak ti umasideg kenka, saanta nga agkita. Kanayonak ngamin a makumikom iti trabaho. Immayka ditoy kupraan, ngem kasla sabali ti ayan ti panunotmo. Saan met, Mami. Adda la diak kayat a napasamak. Ania ti saan a nasayaat a napasamak a kunam? Nagkitakami ken ni Gerald, Mami. Dikami pay nakapagsarita a nalaing, ngem imbaonnakon nga umay ditoy. Amangan no sika laeng ti agay-ayat kenkuana, anakko. Ikkam iti space, tapno amirisenna ti bagina no ay-ayatennaka met wenno saan. Ania ti kayatyo a sawen, Mami? Amangan no ti panagriknana, ket managimbubukodka. Apay koma a managimbubukod, Mami? A ti kayatmo, ket ipaayna amin kenka nga orasna. Amangan no kasta ti panagriknana. Gayyem, adda ibagak kenka. Ngem dika koma masaksaktan, ha? Ania kadi daydiay? Nakitak ngamin nga adda kadua ni Gerald a babai. Kasla naasidegda iti tunggal maysa. Nakakitaam kadi kadakuada? Idiay restaurant. Naragsakda a mangmangan. Amangan no katrabahuanna met. Dayta ti diak ammo. Ngem, apay ngay a kasdiay ti diarda? Isu a saanen nga um-umay idiay balay. Kuna ni Mami nga ikkak kano iti space. Ayunak ti imbaga ni Mamim. Rumbeng a saan a sika ti kanayon nga umasideg kenkuana. Bay-am nga isu met ti umasideg. Congratulations, gayyem. Nakapasaka iti scholarship test. Oh, kaanota ngarud a mapan idiay Manila? Masapul a makapa-enroll-ta. Agyamanak iti panangkablawmo, gayyem. Mapantanto inton umay a lawas. Naggasatkan ta naipasam ti scholarship test. Addan scholar a kaduak. Addan mangisuro kaniak. Ha? Pinadasmo koma met a ti nakitest, bareng naigasatam. Sus, saanko ngamin a namnamaen, bro. Naimbag kenka, a, ta talaga a nalaingka. Saan a bale, addaka la ketdi a mangisuro kaniak, mabalinen. Ha? Sika talaga. Nalaingka met no ipasnekmo. Ngem saan met, ta sabali ti ipaspasnekmo. Ha? Ania ngay ti ipaspasnekko a kunam? Ammomon, uray saanko nga ibaga. Ay-ayam iti cellphone ti in-intunarem. Ha? Sikansan ti kalaingan dita. Gayyem, bilibak iti kinalaingmo. Talaga nga scholar-kan. Ay, siak, malasko. Diak nakapasa. Naigasatak la siguro, gayyem. Umadanin ti panag-enroll. Idiayka kadi met Manila nga agadal? Wen a, diak kayat a maisina iti mangisursuro kaniak no saanko nga ammo. Agripasota a dua. Diak met kayat nga ipasakar ti papelko kenka, a. Amangan no makita ti profesor ket isu pay ti pakaikkatan ti scholarship-ko. Kasano ngay ket agdumata met iti kurso? Di, saanta nga agkaadalan? A? Ay, wen gayam, agdumata iti kurso. Ngem no agpadata iti vacant time, di agkitata laengen idiay library ti pagadalan. Imbag ta nakitaka ditoy kupraan. Mabalin kadi? Itulodnakami ken ni Devi a mapan idiay Manila. Ania ti aramidem idiay Manila? Ag-enroll-kami ken ni Devi. Umaynakami koma itulod idiay pier. Kaano kadi ti ipapanyo? Inton umay a lawas. Adda met ni Devi a kaduam a kunam. Kayatmo a sawen, dinak masango nga umay itulod? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Singin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, impaampon ni Ella ti maysa kadagiti singin nga annakna nga agnagan iti Gerald. Iti sabali a bangir, nakapasa a kas scholar ni Roger a kasingin ni Gerald. Nakasagana daytoy a mapan iti siudad ti Manila tapno ag-enroll a kaduana ti gayyemna a ni Jerome. Kabayatanna, nakapasa met ni Verna kas scholar. Kayatna nga itulod daytoy ni Gerald iti pier ta mapan met ag-enroll iti siudad. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Singin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kaano kadi ti ipapanyo? Inton umay a lawas. Ngem adda met ni Debbie a kunam a kaduam. Kayatmo a sawen, dinak masango nga itulod? Adda ngamin importante a papanak. Ania ti klasem a kaayan-ayat? Adda la ngaruden papanak. Dinak pay itulod? Ditakan! Pimmanawen. Nasakit ti nakemna. Pasensiakan, Verna. Ngem saanka met ngamin nga ay-ayaten. Napintaska. Ngem saanka a type. Apay gayyem? Apay a kasta ti langam? Ania kadi ti parikut? Kasuronko la unay daydiay a Gerald. Ikarigatak a lipaten. Dayta ti kasayaatan a desisionmo, gayyem. Idi pay la koma nga inaramidmo dayta, a. Saan kadi a rumbeng nga itulodnak koma? Masdaawak met iti daydiay a kaayan-ayatmo. Ay, kasano a nagbalin daydiay a kaayan-ayatmo? Inaremnak met. Gapu ta ay-ayatek, sinungbatak met. Panagkunak, kunkunana laeng ti panagaremna kenka. Adda aya met kasta a kaayan-ayat? Iyarigko iti ice ti pusona nga agayat. Awan pulos barana. Bro, ammom kadin dagiti nadumaduma a paset ti Manila? Saan ngarud, bro. Agpadata a probinsiano a mapan iti siudad ti Manila. Saan a bale, bro. Adda iggemko a mapa. Agdiretsota iti pagadalan. Iti asidegna met, isu ti ayan ti dormitorio. Adda met restaurant iti asideg ti dormitorio. Saan a bale. No agbayagta idiay, ammotanto ti pasikot-sikot idiay Manila. Ammota la ketdi ti pagadalan ken dormitorio. Saantan a mapukaw. Kasano koma a mapukawta? Ket saanta met a mapan agpasiar. Ket kalpasan ti klase, dormitorio a dagus. Ania pay ngay no di kasta? Inton ammotanton dagiti nagduduma a paset ti Manila, intanto met agpasiar, bro. Damagko a napan kano ti kaayan-ayatmo idiay Manila. Dimo kadi intulod? Imbagana nga itulodko, ngem adda inaramidko, nanang. Maysaak a babai. Masaktanak la ketdi no dinak itulod ti kaayan-ayatko iti papanak. Diak man ammo, ngem saanko a kursunada ni Verna. Apay ngarud nga inaremmo? Kaasi met diay tao. Napintas met ni Verna, nasingpet pay. Diak ammo, nanang. Agpayso tay kunada a saan a maisuro ti puso nga agayat. Ngem dakkel a kammali ti inaramidmo. No saanmo a kapkapnekan ti maysa a babai, saanmo nga armen. Kunak a no dinak sungbatan. Dika kadi maasi kenkuana no agsakit ti nakemna kenka? Madi ti mangpasakit iti nakem ti pada a tao. Gayyem, dandanitayo kanon iti siudad ti Manila. Ngem apay a nalidayka latta? Nasakit ti nakemko iti inaramid ni Gerald. Pinagang-angawanna ti ayatko. Saan a rumbeng a pagladingitam dayta. Nasaysayaat ketdi a, ta ita pay laeng, naduktalam a saan a napudno kenka. Makapungtotak iti inaramidna. Ay, nagayyem, lipatem laengen. Saksaktam laeng ti riknam iti kasta nga ar-aramidem. Linukona ti panagayatko. Napudnoak unay kenkuana. Lipatemon, kunak met, tapno maka-move on ka. No agkitakami pay, diak ammo no ania ti aramidek kenkuana. Ay, baybay-amon, kunak met. Ania ngarud ngay? Adda ditan, nailaw-ankan a nangayat kenkuana. Addatan ditoy pagadalan. Idiay met ayan ti dormitorio. O, kitaem, nakasurat ti dormitory. Wen nga agpayso. Ay, sapulenta ti agduduma nga opisina ditoy pagadalan. Ta ag-enroll-ta. Wen, kalpasanna, inta agimtuod dita dormitory ti lallaki. Bareng saan pay a napunno a. Iti kasta, saanta a maawanan iti pagdagusan. Ay, ket wen a, bro. Ay, bro, kitaem kadi ti padata a kasangsangpetna. Madlaw a probinsiano. Pagkunam met a probinsiano. Kitaem ani. Adda met iggemna a mapa. Ha? Ay, wen nga agpayso. Adda met gayam kaduata a probinsiano. Ay, imbag la ketdin. Ta bakante daytoy dua a nagabay a katre ditoy dormitory. Wen ngarud, bro. Nagasatta. Naka-enroll-ta. Adda pay pagyananta ditoy dormitory. Bro, kitaem ti nakitata itay a probinsiano. Umay met siguro agkita iti bakante a pakidagusanna. Piman met ta agmaymaysa. Imbag kadata a, ta duata nga agkuykuyog. No la ket nasayaat ti kababalinna, gayyementa. Tapno adda met kadkaduana. Wen, bro. Pimpiman ti itsurana. Siguro, no maymaysak met nga immay ditoy, sigurado a kastaak met. No awanka met a kaduak nga immay ditoy Manila, bro, saanakon a nagpatuloy. Idiayakon probinsia a nagadal. Hello, Mami. Nakaawagkayo met? Nakadanonkayo kadin dita siudad ti Manila, anakko? Kanandanonmi, Mami. Awagan pay ni Devi ti kasinsinna nga adda ditoy Manila. Umaynakami sukonen ditoy pier. Kasta kadi, anakko. Ala, agan-annadkayo dita, ha? Uray dakayo met, Mami. Agan-annadkayo met. Ay na, anakko, saan a siak ti panunotem. Dakayo a dita, ta saanyo pay a kabisado dita Manila. Saankami a mapukaw, Mami. Idiay laeng pagadalan ken boarding house ti pagyananmi. Ala ngarud, anakko. Agan-annadkayo a kanayon, ha? Mangnamnamakayo, Mami. Sige ngaruden. Bye. Kastoy gayam ti babbalay ditoy Manila. Saan a kas idiay lugartayo nga adayo ti kaarruba. Naangot pay ti kanal. Imbag a no saan nga agsakit dagiti tao ditoy. Nairana la ketdin a ditoy ti ayan ti boarding house ti kasinsinko. Squatters area kano ditoy. Umalistanto koma no adda masarakanta iti asideg ti pagadalan. Wen, gayyem. Makasapultanto siguro no agbayagta ditoy Manila. Maymayat koma no agawid laengen dagitoy nga squatters idiay probinsiada. Wen a, maymayat idiay probinsia a pagyanan, ta presko ti angin. Saan a kas ditoy a nagangot ti malang-abmo nga agtaud kadagiti kanal. Bro, maymayat sa no mapanta dita pagadalan. Inta biroken ti classroom-ta. Mayat sa nga agpayso. Ammonta, tapno saantanto nga agbirbirok inton panagseserrek. Kalpasanna, padasenta met ti mapan dita restaurant iti asideg ti pagadalan. Sus, dimo kunaen nga idiay ti pangananta. Pangkitaanta no saan unay a nangina dagiti lakoda a makan. Sige, bareng a no saan a nangina. Ket idiayta a mangan no madama ti eksamentayo. Sigurado la ketdi a saanta a masango ti agluto. Idiaytanton a mangan. Ngem no nangina, ay, anusantan ti agluto. Ania pay ngay, bro? Masapul nga aginutta, ta adayota kadagiti dadakkelta. Uray koma a no baknangtayo. Ngem saan met ngarud. Ay, makapaikawa met ti kastoy. Nagpa-Manilan ti anakko. Agmaymaysaakon ditoy balay. Kumusta ngata metten ni Gerald a kasingin ni Roger? Mailiwakon kenkuana. Diosko, sapay koma ta agkitakaminto met laeng. Pangaasim, Apo, ta itulokmo koma nga agkikitakaminto met laeng iti masakbayan. Idi limmabasak a naggapu idiay tiendaan, nakitak nga adda kaduam a babai. Asino kadi daydiay? Ni Melva daydiay, nanang. Katrabahoak iti kopraan. Adda manen diay pannakakitak a duakayo manen iti maysa a restaurant. Adda kadi rumbeng a maammuak? Isu ti kayatko a katakunaynay, nanang. Ket kasano ni Verna? Nag-break kayo kadin? Madlawna met siguro a saanko a kayat. Napimpintas kadi ti panagkitam ken ni Melba ngem ni Verna? Para kaniak, napimpintas ni Verna. Nasingpet pay. Saankami siguro nga agkagasat ken ni Verna, nanang. Maymayat no kasaom a nalaing ni Verna. Ag-formal break kayo, sakbay nga isukatmo iti sabali. Oh, nakasaganaka kadin? Mapankan idiay pagadalan. Wen a, inta met ag-enroll, ken pasiarenta ti pagadalan, tapno ammota ti serserkanta inton serrek. Imbag kenka a, ta scholar ka. No apay met a diak nakapasa iti eksamen. Inta ngaruden. Sapay medio adayo met ditoy. Sige. Naibaga ti kasinsinko nga adda kano nalaka a panganan iti asideg ti pagadalan. No saanta a makaluto iti balonenta, mabalinta kano ti mangan idiay. Wen a, inta ngaruden a. Itay pay a nakarubbuatta, ngem dita pay la mapan. Nasawartan ti pagadalan. Nakitata metten dagiti nadumaduma a classroom. Ammotan ti papananta inton madanon ti serrek. Adu pay met ti kakaduata nga agdadamo. Nangngegko ti saritaan ti dadduma itay. Imbag kano, ta immayda met kinita dagiti agbalin a classroomda. Mabisinak payen a nagsursor. Ay, uray siak ngarud. Mabisinak met. Ay, inta mangan dita asideg. Agurayka. Ni, nabati met ti walletko idiay dorm. Siakon ti taya, ta sikanto met inton sumaruno. Oh, ayos ngarud a. Ala, inta ngaruden, ta mabisinak unayen. Bro, makitam kadi dagiti dua a babbai a sumungad? Ha? Ay, wen, bro. Ay, sus. Nagpipintasda, sika. Nangruna diay nakablusa iti pink. Ay na, nagpintas. Ania ngata ti naganna? Bro, kimmita ditoy. Ni, apay a nasdaawda a nakakita kenka, bro? Ha? Kinusilapannak iti nakatadtadem ti nakapink. Apay ngata? Masdaawak man nga agpayso. Asitgak, ta damagek no apay. Sige, bro. Ala, inka ngaruden ta urayenka ditoy. Kitaem ni. Kuskusilapannaka. Wen nga agpayso. Masdaawak man iti dayta a napintas. Ania ngata ti basolko kenkuana? Adda ditoy dayta a lalaki. Apay a saan a nakikuyog kadata? Masdaawak ngarud. Kitaem, ha? Timmakder, ket umasidegen ditoy. Agbabawi no apay nga inasitgalnata. Ania ngay ti aramidem? Nasakit unay ti inaramidna kaniak. Ipariknak kenkuana no kasano kasakit ti inaramidna. Ay, gayyem, agtanangka laeng, a. Dayta, asidegen. Miss, adda kadi basolko kenka? Ta damagem pay laeng. Aduy! Annay ko. Nagturedka pay laeng nga agindadamag, Mister Gerald Douglas? Ha? Saan a Gerald Douglas ti naganko. Dimo nayonan ti basolmo kaniak. Ulbod! Ha? Intan, Devi, panawanta daytoy nga ulbod. Maykan! Ay, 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 dinak iguyod a gayyem! Ay, agtanangka! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Singin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan nga intulod ni Gerald ni Verna iti pier. Nasair ngarud ti balasang. Iti sabali a bangir, napan met da Roger ken Jerome iti pagadalan idiay Manila. Iti maysa a pakanan iti asideg ti pagadalan, nakita da Roger ken Jerome da Verna ken Davy a sumungad iti nasao a pakanan. Impagarupda a ni Roger ket isu ni Gerald. Nakapungtot ngarud ni Verna a nangtungpa ken ni Roger nga impagarupna nga isu ni Gerald. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Singin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saan a Gerald Douglas ti naganko. Dimo nayonan ti basolmo kaniak. Ulbod, intan, Devi, panawantan dayta nga ulbod. Umaykan! Ay, ay, dinak iguyod a gayyem. Ay, agurayka. Mabiit laeng, miss. Apay a tinungpanak? Dinak man kasarsarita, sika, Gerald. Mabiit laeng, miss. Kayatka a makasarita. Kasaritam ta rupam. Immayka met la gayam ditoy Manila. Umaykan, Devi. Ay, unaykan, friend. Apay a tinungpam? Ngem, agurayka. Adda madlawko. Apay a sabali ti bosesna? Apay, bro? Ania kadi ti imbagam? Ta apay a tinungpanaka ti napintas a babai? Ay, masdaawak ngarud. Inawagannak iti Gerald. Ha? Agurayka. Awan kadi ti am-ammom nga agnagan iti Gerald? Gerald. Ah, kasta ti imbaga ni Nanang a nagan kano ti kasinginko. Ania? Adda kasinginmo? Ne, sadino ti ayanna? Inampon kano ti kasinsin ni Nanang. Ubbingkami pay idi. Oh, ket sadino ngarud ti ayanna ita? Dayta ngarud ti parikut ni Nanang. Saanna nga ammo no napnapanan ti nangampon. Dayta ngata ti makagapu no apay a tinungpanaka ti babai. Ipagarupna a sika ni Gerald. Kasta ngata. Ayan ngatan daydiay a babai? Kayatko koma a makasarita. Ngem dinardarasna ti pimmanaw. Grabeka gayyem. Ay, tinungpam daydiay a lalaki. Gunggonana, awagannak ketdin iti miss a kasla dinak am-ammo. Ti pakasdaawak, kasano nga adda a dagus ditoy Manila ket pinanawanta idiay Visayas? Ken pudno ti kunam, friend. Nadlawko met. Sabali ti bosesna. Ngem, nalipatam kadin, gayyem? Nagluganta iti ferry boat. Sigurado a naglugan iti eroplano. Isu a nakadanon a dagus ditoy Manila. Sabagay, no eroplano, mabibiit ti panagbiahe. Dayta ti nakasuronak la unay. Dinak pay intulod. Ngem naglugan iti eroplano a dinak man la kinaduaan. Agadal met ngata ditoy a. Isu nga adda ditoy. Ha? Ngem, awan met essem ni Gerald nga agadal. No awan, apay ngarud nga adda idiay pagadalan? Dayta ti diak ammo. Masdaawak no apay nga adda idiay. Hello, anak. Imbag ta immawagka. Kailiwka unayen. Nanang, ania kadi ti nagan ti kasinginko a kunayo? Kunayo idi nga agkakaingaskami. Kasta ngarud, anak. Apay a nalagipmo ti kasinginmo? Adda ngamin babai a nangtungpa kaniak. Inawagannak iti Gerald sa nagdardaras a pimmanaw. Ania? Napanan diay babai? Amangan no am-ammona ni Gerald. Nakakitaam, anakko. Iti maysa a pakanan iti asideg ti pagadalan, nanang. Umayak koma dita, ta birokenta ti babai a kunam. Narigat ti agpaspasarak, nanang. Padasek pay a mapan iti nasao a pakanan. Bareng makitak manen daydiay a babai. Sige man ngarud, anakko. Kanayonem ti mapan iti daydiay a pakanan. Wen, nanang. Masdaawak la unay. Ta idi nakitak, kinusilapannak. Idi inasitgak ta damagek no apay, tinungpanak metten. Ania? Ania ti imbaga ni nanangmo, bro? Hustoka, bro. Gerald kano ti nagan ti kasinginko. Agkitakami koma iti kabsatko. Ha? Diak la impagarup nga adda gayam kasinginmo, bro. Makitata pay ngata daydiay a babai a nangtungpa kaniak? Ay ngem, agurayka. Kasano no kriminal ti agnagan iti Gerald ket ipatiliwnaka iti pulis? Ha? Kriminal? Ania ti aramidek, bro? Ay sus, delikadon sa, bro. Amangan no inton addata idiay pagadalan, ket adda umay a pulis a mangtiliw kenka. Ha? Sika met, bro. Agkintayegak pay iti imbagam. Saan koma met, a. Malagipko la ngamin ti nabiit pay a naipadamag. Pinaltogan ti pulis, ngem wrong identity met gayam. Ha? Amangan no kaing-ingas ti kriminal ti pinaltogan ti pulis. Naikkanak iti pakariribukan. Saan a bale, bro. Tulonganka nga agpanunot iti aramidenta. Ita man pay a makitaka a naliday, anak. Adda kadi parikut? Diay ngamin babai a nangisukatak ken ni Verna, nanang. Adda nakitak a kakibkibinna a lalaki. Ania? Pilika a pili, ngem nakasarakkan iti kuggangi. Sinalbag daydiay a babai. Kunak no nanak man, saan met gayam. Sinungbatannaka kadin? Saan pay met ketdi, a. Ngem kanayonko nga ilibre no mapankami mangan. Kanayonko pay a sagutan, ket alaenna met. Ay, dinaka pay met gayam sinungbatan. Ken dina met kiniddaw kenka a sagutam. Ayunanyo kadi daydiay a babai, nanang? Saan nga iti ayunan. Ngem awan met relasionyo pay a kunam. Sayang. Adun ti gastosko kenkuana. Manipud addata ditoy Manila, dinaka kadi pay inawagan ni Gerald? Uray umawag, saanko a sungbatan. Adda la gayam ditoy Manila. Suronkon. Ngem, friend, kasano ngata no saan gayam a ni Gerald ti tinungpam? Ha? Ngem, imposible. Adda aya met tao nga agkakaingas la unay? Adda latta met nagdumaanda, a? Wen a, kas koma iti boses. Idi ngamin tinaliawko, ket adda immasideg kenkuana a tao. Saanko met nga am-ammo. Ania ti kayatmo a sawen? Napanunotko nga ita laeng met nga adda ni Gerald ditoy. Kasano nga adda gayyemna a saanmo nga am-ammo? Ha? Nairana la siguro nga adda immasideg kenkuana a tao. Langana la unay ngamin ti nasdaaw idi kellaat a tinungpam. Nasairak ngamin gapu iti dina panangitulod kadata. Umay met la gayam ditoy Manila. Uray diak makitkitan ti sinalbag. Hello, Nanang. Kumustakayon dita? Kastoy latta a, anakko. O, ania ngay? Nagkitakayo kadi manen iti babai a nangtungpa kenka? Saan pay, Nanang. Ngem maamakak iti imbaga ni Jerome. Nga amangan kano no kriminal ti agnagan iti Gerald. Diak mamati a kriminal ti kabsatmo. Sapay koma a, ta saan a ti kabsatko ti kagura ti babai. Sabali koma. Namnamaek dayta, anak. Saan ngata a sigud a kaayan-ayatna? Isu a kapungtotna? Ha? Kaayan-ayat? Ngem no kaayan-ayatna, apay koma nga i-break-na ket nagpintas ti babai? Ay, sabagay, narigat ti agipapan ita, anak. Ditay ammo no ania ti makagapu ken no apay a tinungpanaka. Ay, bay-anyo, Nanang. Damagekto ti babai no agkitakaminto manen. Miss! Miss! Mabiit laeng! Dinak asitgan. No dimo kayat nga agriawak ditoy, sika, Gerald. Pangaasim. Saan a siak ni Gerald a kunkunam. Saanak nga arap tapno diak makita. Limpio pay laeng ti panagkitak. Okay. Limpio, no limpio ti panagkitam. Ngem kayatka a makasarita. Dika kayat a makasarita. Manangallilawka, awanan modo, impolite. Ha? Ania kadi la unay ti kaguram iti agnagan iti Gerald? Dika man agpamarangawan madi nga inaramidmo? Kaguraka. Dika kayat a makita, isu a dinak surutsuroten no dimo kayat nga agikkisak. Sige, panawankan. Sabali a talaga ti bosesna. Gayyem, kasla sabali itay diay lalaki a. Kasla saan a ni Gerald. Pagkunaam koma a saan a ni Gerald, gayyem. Saanmo ngamin a namingmingan ti rupana, ta kaguram. Ngem siak, miningmingak a naimbag. Ania koma ti nakitam kenkuana? Ta apay a kunam a saan a ni Gerald? Nadlawko a talaga a masmasdaaw. No ni Gerald daydiay, saan koma a masdaaw no apay a kaguram. Ta adda ket ngarud basolna kenka. Agpampamarang a? Kasla saan met. Ay, addan sa met saan a nasayaat a mapaspasamak. Diak man ammo, gayyem. Ita la nga makariknaak iti kastoy. Saanak met a sigud a kastoy. Gapu siguro a ta nasaktanka. Ngem maymayat no lipatemon ti sakit ti nakemmo. Imbag ta addaka ditoy uneg ti classroom, bro. Oh, apay nga umanangsabka? Ania ti napasamak? Nakitak itay diay babai. Dina kayat nga asitgak. Agikkisak kano. Ah, kaduana kadi diay babai a sigud a kaduana? Wen, bro. Ania ngata ti aramidek? Kayatko a kasao, ngem dina kayat nga asitgak. Sadino ti nakakitaam a napananda? Ti kayatko a sawen, ti classroom da. Nagturongda met idiay science building. Ti nasayaat, inton malpas ti klaseta, padasenda ti agyan iti asideg daydiay a building. Dinak met ngarud kayat nga umasideg kenkuana. Siakton ti makaammo. Kasaritakto. Ne, sika met gayam dayta, Lani. Ita la a nagranata ditoy tiendaan, a. Kua. Kayatko man nga idawatan ti anakko iti pammakawan gapu iti inaramidna ken ni Verna. Ay, ania ngay ngarud, kabsat? Saanda siguro a naikari iti tunggal maysa. Diak man ngamin ammo iti daydiay nga anakko. Diak met ngamin mabalin nga inakman. Awan basolmo iti napasamak, kabsat. Agyamanak ta dinak kagura, kabsat. Mababainak ngamin gapu iti inaramidna. Awan maaramidanta, kabsat. Saanta a tengngel ti desision dagiti annakta. Maasianak ngamin ken ni Verna. Makalipatto met la siguro ni Verna. Binagbagaak nga igaedna laengen ti agadal. Kasapulak ti tulongmo, bro. Iti aniaman nga oras, bro. Sidadaanak a mangtulong kenka. Ania kadi ti maitulongko kenka, bro? Mabalin kadi a sika ti umasideg iti kadua ti babai? Ibagam a saan a siak ti ibagbagana a Gerald. Areglado, bro. Ipakitak ti ID-m tapno mamati a Roger ti naganmo. Wen, bro. Ikagumaanta a maammuan no ayan ti ibagbagana a Gerald. Areglado, kunak manen. Ilawlawagko a nabayagtan nga agkaadalan ken no taga-anota. Sapay la koma ta mamati kenka. Ania ngata aya ti nagan dagiti dua a babbai? Maammuantanto dayta no mailawlawagmo iti kadua ti babai no asinoak a talaga. A saan a siak ti ibagbagana a Gerald. Bro, rummuaren dagiti estudiante. Siputam dagiti bumaba, ta siputak met dagiti agpangato iti kalsada. No makitam ida, ibagam a dagus, ta siak ti umasideg kadakuada. Wen, bro, saanak unay nga agparang. Ditoyak linged tapno didak makita. Adun dagiti rummuar. Ngem ni, apay nga awanda pay? Ngem, ditoy ti nakitak a nagturongan daytay bigat. Wen a, ngem apay ngay nga awanda pay? Ay, kasano ngata a makitata manen dagidiay? Kaslada makiay-ayam iti linnammengan. Aganusta pay bassit, bro. Adu pay met dagiti sumagmamano a rumrummuar. Ay, makagaranak a mangammo no ayan ti ibagbagana a Gerald. Rummuartan, ta nalpastan ti ar-aramidenta. Mapanta idiay pakanan. Saantan a mapan mangaldaw idiay boarding. O sige, inta ngaruden a, ta mabisinakon. Uray siak, mabisinak metten. Makapabisin met ti agaramid iti report. Nagadu ngamin. Anus laeng ti kasapulan tapno makaturposta. Ay na, gayyem. Agbilangta pay iti mano a tawen sakbay nga agturposta. Inta ngaruden iti pakanan. Makitam kadi dagiti rummuar iti ruangan? Ha? Dagiti dua. Aglingedak. Sika laeng ti agpakita. Sige, bro. Saanak nga agpadlaw nga inur-urayta ida. Mapanda siguro idiay panganan. Sige, bro. Saanka pay nga agpadlaw. Madamdama, samo kasarita ti maysa kadakuada no maaddaanka iti gundaway. Sige, bro. Ala, surotek ngarud ida. Sige, bro. Ket sapay koma ta makasaritam. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Singin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naibaga ni Verna nga amangan no naglugan ni Gerald iti eroplano, isu nga immuna. Kabayatanna, idi immawag ni Ella ken ni Roger, dinardaras ni Roger a dinamag ti nagan ti kasinginna. Naibagana ti inaramid kenkuana ni Verna. Kiniddaw met ni Ella nga ikagumaanna nga ammoen ken ni Verna no isu ti Gerald a sapsapulenna nga impaamponna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Singin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sige, bro. Ngem saanka pay nga agpadlaw. Madamdama, saanmo kasarita ti maysa kadakuada no maaddaanka iti gundaway. Wen, bro. Ala, surotek ngarud ida iti papananda. Sapay koma ta makasaritam. Agturongda iti bassit a restaurant. Saanakon a sumurot idiay, tapno saan manen a pumanaw ti babai. Daydiayen, bro. Napanda nga agpayso iti restaurant. Darasem, bro, tapno makasaritam ida. Wen, bro. Sige, ditaka pay ngarud. Amangan no ag-take out da, ket saanko ida a makasarita. Sapay koma ta makasaritam, tapno dina kuskusilapan ti babai. Damagem no ania ti naganna. Imbag la ketdin, ta adda daytoy asideg a restaurant a pangananta no dita nagbalon. Wen ngarud, adu ti padata nga estudiante nga umay mangmangan ditoy. Mabalin kadi ti makilamisaan kadakayo, madam? No diak agkammali, sika ti kadua ni Gerald. Hustoak kadi? Ha? Ay, awan ti am-ammok a Gerald, miss. Mabalinmo latta ti makikatugaw kadakami, sir. Kukua ti restaurant ti tugaw para kadagiti amin a parokiano ti tugaw. Agyamanak. Agtugawak ngaruden. Ne, ID met dayta iggemmo. Kunam nga awan ti am-ammom nga agnagan iti Gerald. Pudno dayta. Saan a Gerald ti nagan ti gayyemko. Kaadalak manipud ubbingkami. Kitaenyo, adtoy ti naganna. Ha? Pudno kadi ti ibagbagam? Kitaek man ti ID-na. Roger Dalmas ti naganna. Dayta ti pudno, miss. Kayatmo a sawen, saan a ni Gerald ti tinungpa ti gayyemko? Dayta ti pudno. Isu a masdaawkami iti gayyemko no apay a tinungpana a dagus. Awan met ti ammona a basolna. Ay, kababain pay. Tinungpak a dagus ti lalaki. Saan met gayam a ni Gerald. Ay, no sabali laeng a lalaki daydiay. Amangan no pinagsasawannaka, wenno nakaaramid iti madi. Saan a bale, ta imbagak met ken ni Jerome a kayatko a makasarita ni Roger. Agkiddawka iti pammakawanna? Wen gayyem, kababain ti inaramidko. Idi imbagana a kayatna ti makisarita kaniak, pinagsasawak pay. Ay, pagmadianna ti darasudos no makapungtot. Pudno dayta gayyem. Ay, agyamanak ta nasingpet ti lalaki a tinungpak. Pagarupko ngamin no isu ni Gerald. Kasano ket karuprupa met ngamin ni Gerald? Ngem, adda nadlawko a sabali, kalpasan a tinungpam. Good news, bro. Nasingpet met gayam diay babai a nangtungpa kenka. Verna ti naganna. Idinto a Davy met ti kaduana. Agyamanak a, bro. Mabalinko kadi a kasarita ti babai? Wen, bro. Kiniddawna ti panagsaritayo. Ngem saanko nga imbagbaga ti maipapan iti kabsatmo. Sikanto lattan ti mangibaga kenkuana. Agyamanak manen kenka, gayyem. Sapay koma ta masulbar ti tarigagaymi ken ni Nanang a makita ti kabsatko. Tarigagayak met ti balligiyo, bro. Ket kaano kadi a makisaritaka kenkuana? Bareng agkikitatayonto manen iti restaurant, bro. Ladingitek unay ti napasamak, sir. Dinak koma awagan iti sir. Saanak met a maestro. Nanumoak laeng nga estudiante. Awagannak latta ngarud iti Verna, ta awaganka iti Roger. Umuna iti amin, kayatko a maammuan no asino ni Gerald. Ni Gerald ti kaayan-ayatko. Inayatko iti napudno, ngem pinagay-ayamanna laeng ti ayatko. Agkakaingeskami kadi? Isu nga impagarupmo a siak? Dayta ti pudno. Idi immasidegka, impagarupko a sika ni Gerald. Nasuronak ta addakan ditoy Manila. Idinto a pinanawandaka idiay Visayas. Diak pay nakadandanon idiay Visayas. Ania kadi ti apelyido dayta Gerald a kunam? Douglas ti apelyidona. Ngem apay nga isu ti pagsaritaanta? Makapaawan ganas daydiay a tao. Madadael laeng ti moodko. Adda manen sabali a kanayonmo nga awagan iti cellphone-mo. Kayatda met ti makigayyem. Di pagustoak ida, nanang. Gayyem kadi laeng, wenno sabali manen daytan? Awan sabali a turongna no di kasta, nanang. Saan koma met a kasta, anak. Babai laeng ti in-intonarem. Pagustoak amin ida, nanang. Kayatda ngarud. Ngem saan ngarud nga umno dayta. Sigurado nga agsangit ti mapasaktam. Basolyo a. Apay ngamin a nataer toy anakyo? Ania? Kayatmo ngarud a nalaadka? Hello, nanang. Kumustakayon dita? Nasayaat latta, anakko. Adda kadin maipadamagmo maipapan iti babai a nangtungpa kenka? Nagsaritakami, nanang. Nanang, adda kadi posibilidadna nga idiay Visayas ti ayanna, nanang? Taga-Visayas ti asawa ni Lani. Ah, kasta kadi? Posible ngarud nga isu ti kabsatko. Ania ngata ti apelyido nga ar-aramatenna? Kuna met ni Verna a Douglas kano. Isu ngarud no kasta, anak. Isu ti kabsatmo. Douglas ti apelyido ti asawa ni kasinsinko a Lani. Ti nasayaat, umayak dita Manila, anak. O sige, nanang. Hello, nanang. Nakaawagka met. Agluganakon iti bus nga agpa-Manila, anak. Sabatennak idiay terminal. Ha? Ania ti gagaraanyo ditoy, nanang? Ket no managul-ulawkayo iti lugan? Sa pay awan kaduayo nga aglugan. Basta, umayak, anak. Kayatko a makasarita ti agnagan iti Verna a kunkunam. Adda ngarud kadakayo dayta, nanang. Saanko pay nga imbaga ken ni Verna ti kaadda ti kasinginko. Siakton ti mangibaga. Siguraduek pay no ni Gerald a kabsatmo ti ibagbagana a Gerald. Amangan no agkanaganda laeng. Adda kadakayo dayta, nanang. Sige ngarud, nanang. Bye. Hello, Mami. Kumusta? Kastoy latta, anakko. Nasayaatak met. Sika ngay, kumustaka dita? Nasayaat met, Mami. Ay, wen gayam. Adda kaing-ingas ni Gerald ditoy. Gapu iti suronko ken ni Gerald, impagarupko nga isu ket natungpak. Ania? Inaramidmo dayta a dika pay sigurado? Tinungpam a dagus? Wen ngarud, Mami. Nabainanak idi naammoak a sabali met gayam. Imbag a ta dinaka pinagaramidan iti dakes. Wen ngarud a, Mami. Imbag ta nasingpet diay lalaki. Ania ti kunam? Inka sabaten ni nanangmo idiay terminal? Wen, bro, dayta ti kunana. Ipakadam pay ngarud iti mayordoma ditoy dormitorio. Tapno makidagus ni nanangmo iti bakante a pagturogan ditoy, bro. Ay, wen gayam. Nalipatak metten. Imbag ta impalagipmo. Dayta ngamin ti pagalagadan ditoy ket no adda aggapu iti adayo a probinsia, ipakaammo iti mayordoma. Inta man ngarud iti ayan ti mayordoma. Areglado, bro. Ala, inta ngaruden. Imbag ketdi a, ta adda pagturogan ni nanangmo. Kayatko a maammuan no talaga nga awanen ti relasionyo ken ni Gerald, anakko. Manipud immayak ditoy Manila, linipatkon daydiay a lalaki, Mami. Adda ngamin manen nakitak a kaduana a babai. Awanen ti bibiangko kenkuana, Mami. Naka-move on ka ngaruden a no kasta, anakko. Wen, Mami. Addan inspirasionko iti panagadalko. Padam nga estudiante. Nasayaat no kasta. Ala, igaedmo ti agadal, anak. Wen, Mami. Arapaapko ti makaadal. Madamagko man. Agar-arem kadi kenka dayta kunkunam nga inspirasionmo? Saan, Mami. Nasingitkami laeng iti tunggal maysa. Nasayaat ngarud no padam met la nga estudiante. Ala, sige ngaruden, anakko. Bye. Kaayan-ayatmo kadi manen ti nakitak a kaduam idiay kopraan? Apay nga ammoyo nga adda kaduak, Nanang? Limmabasak itay, ta adda napanak. Nakitakayo a nakatugaw. Napintas, saan kadi, Nanang? Napinpintas ti panagkitak ken ni Verna. Kaayan-ayatmo kadin daydiay, anak? Wen, Nanang. Siak pay. Basta inaremkon ti babai, sungbatannak a dagus. Imbag la ketdin, ta dinaka kagura ni Verna. Kasano nga ammoyo a dinak kagura a kunayo, Nanang? Adda daytay panagsabatmi, inkiddawanka iti pammakawan, ket nasayaat met ti panagsungbatna. Awan ngarud ti parikut no kasta, Nanang. Kasangsangpetyo kadi, Nanang? Wen, anak. Ammom kadi ti dagus diay babai nga ibagbagam? Saan pay, Nanang. Ta idiay pagadalan laeng ti pagkitkitaanmi. Kayatmo a sawen, diak pay makasarita ita? Idiay restaurant iti asdeg ti pagadalan ti pagkitaanyo, Nanang. Ay, kunak la ketdin no ammomo no sadino ti ayan ti dagusna. Saanko a dinamag ti dagusda, Nanang. Kanayonkami met nga agkita idiay pagadalan. Kapilitan ngarud nga inton bigaten a makasaritak, ta awan met klaseyo itan. Ania pay ngay no di kasta, Nanang? Naibagam kadin kenkuana ti maipapan iti kasinginmo? Saan pay. Inlawlawagmi laeng a saan a siak ti ibagbagana a Gerald. No maammoanyo a ti anakyo ti ibagbaga ni Verna, ania ngay ti aramidenyo, Nana? Mapanak iti ayanna, Barok. Kayatkon a makita ti anakko. Kasano koma? Ket saankay pay met a napnapan idiay ayanda. Agpakaduaakto iti babai nga ibagbagayo. Ay, ngem adda met klase. Amangan no saanna a kayat ti aglangan, Nana. Ay, dayta manen ti parikut. Agurayak kadi nga agbakasionkayo pay? Kapilitan a kasta a, Nana. Adayo ti Visayas. Taga-idiay kano ket da Verna? Ay, kasla nagbayag nga aglabas ti panawen manipud naibaga ni Roger ti maipapan ken ni Gerald. Saan ngamin nga isu a ti kanayonyo a pampanunoten, Nana. Ad-adda a masikorankayo. Gapu siguro daytoy iti napalaus nga iliwkon kenkuana, Barok. Ala, iliwliwagyo pay ti amin, Nana. Dumtengto met laeng ti panawen a panagkitayo ken ni Gerald. Ay, sapay koma, Barok. Ala, agtugawkayo pay, Nanang. Urayentayo. Bareng umay da Verna ditoy restaurant. Agpaspasaraktayo pay laeng kadi? Kasano no dida umay? Kasano ngay ngarud, Nanang? Depende iti pasamak, no umayda wenno saan. Ay, sapay koma ngarud, ta umayda mangaldaw ditoy. Ti dakes, ket no nagbalonda? Saanda kadi a kanayon nga umay mangan ditoy? Kas met kadakami ken ni Jerome a saan a kanayon, Nanang. Ay, nagrigaten aya no adda sapsapulen. Kasla maigaggagara nga aglemlemmeng. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Singin. ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napanunot da Roger a ni laengen Jerome ti makisarita kada Verna tapno maibagana a saan a ni Gerald ni Roger. Nagballigi ngarud dagitoy. Nabainan ni Verna ket dimmawat iti pammakawan ken ni Roger, ket nagsinninged dagiti dua. Iti sabali a bangir, nagtultuloy ti kinababaero ni Gerald. Kabayatanna, napan ni Ella idiay Manila ta kayatna a makasarita ni Verna maipapan ken ni Gerald. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Singin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saanda kadi a kanayon nga umay mangan ditoy? Kas met kadakami ken ni Jerome a saan a kanayon, Nanang. Ay, nagrigaten aya no adda sapsapulen. Kasla maigaggagara nga aglemlemmeng. Aganustayo pay, Nanang. Naanusanyo ti mano a tawen a diyo nakita. Wen a, ta awan pay ngamin damagko kenkuana idi. Ngem ita ta addan nakadamagam, magagaranakon a makakita iti kasinginmo. Relax ka kadi laeng, Nanang. Inton kuan, nagsakitkayo. Ay, saan koma met a, anakko. Makitata koma pay diay kabsatmo. Imbag ta immaykayo ditoy restaurant, Verna. Yam-ammok kadakayo ti inak. Naimbag nga aldawyo, Nana. Naimbag man ta nakaumaykayo ditoy Manila. Sika unay ti gagarak no apay nga immayak ditoy. Ha? Ta apay, Nana? Pakawanendak no nailaw-anko ti nangtungpa iti anakyo. Ay, saan a maipapan iti dayta, Basang. Sika ti kangrunaan a makasulbar iti nabayagen a parikutko. Ha? Kasano a siak a kunayo, Nana? Ania kadi daydiay? Maipapan daytoy ken ni Gerald. Ania ti maipapan ken ni Gerald, Nana? Ni kadi Lani ti inana, Basang? Am-ammoyo ni Nana Lani, Nana? No kasta, kasinsinko, balasangko. Isu ti nangampon iti kasingin ni Roger a ni Gerald. Isu met la gayam nga agkaing-ingasda. Wen ngarud, siak sa pay ti agbalin a rangtay tapno agkitada. Ania ngay ti kuna ni Nana Ella? Sumurotda idiay Visayas no agbakasiontayo? Dayta ti kunana. Nabayag kano gayam a sinapsapulna. Ngem ita laeng a nadakamat ti nagan ni Gerald. Gapu iti panangtungpam iti kasinginna? Adda dagiti agkasingin a saan unay nga agkakaingas. Ken adda met dagiti agkakaingas. Da Gerald ken Roger ti maysa kadagiti dandani saan a mabigbig no asino kadakuada ti Gerald wenno Roger. Diakon makontak ti number ni Gerald. Awan kaniakon ti number-na. Imblock ken in-delete-kon. Ibagam kadi ti maipapan ken ni Nana Ella ken ni Roger? Damdamagen ngamin ni Nana Ella, ngem awan met kaniakon. Nakaawagka met, anakko. Naalam kadin ti impaw-itko a kuartam? Wen, Mami. Ngem sabali ti ibagak kadakayo. Ania ti ibagam? Malagipyo kadi ti imbagak a tinungpak a lalaki? Apay kadi, anak? Ania ti maipapan kenkuana? Kasingin kano gayam ni Gerald daydiay. Nakasaok ti inana, ta immayna dinamag. Ania? Kasingin? Apay nga addada ditoy? Agmaymaysa kano ti inada idi. Isu nga inampon ti kasinsinna a ni Nana Lani. Kunak man no pudno nga anak ni Lani ni Gerald? Saan kano, Mami. Kayatna ti kumuyog kaniak no agbakasionak dita. Tapno agkikitada kano, Mami. Ania? Agawidak pay idiay lugartayo, anakko. Umayakto no bakasionyo, ta mapanta idiay Visayas. Makapasiarta ngarud a dina oras idiay Visayas, Nanang. No ipalubos ti Apo, anakko. Ala, innakon ta dagidiay baboyko. Impiarko laeng iti kaarruba. Agurnongak iti kuartata tapno makapanta idiay Visayas. Ala ngarud, Nanang. Itulodkayo pay idiay terminal ti bus. Sige man ngarud, anak. Ken adda pay kayatko a gatangen. Imbag la nga ipasarabok idiay nagpakan iti baboyko. Maladaw met ketdi ti klasek ita, Nanang. Kaduankayo, sakbay a sumrekak. Ala, inta ngaruden tapno saanka a maladaw. Ania kadi ti gatangenyo nga itedyo iti nangpakan iti baboyyo, Nanang? Mangkitaakto lattan idiay paggatanganta. Diak pay ngamin ammo. No ania ti makitak dita a mayat, di isunton ti gatangen. Hello, Mami. Hello, anakko. Ibagak nga takin ni Lani ti maipapan kada Roger ken ti inana? Saan koma pay, Mami. Dinak pay inikkan iti karbengan a mangibaga. Dakayo pay laeng ti nangibagaak. Kasta kadi? O sige, no dayta ti kunam, anakko. Kanayonyo kadi a makita ni Nana Lani, Mami? Manmanok a makita. Aglaklakonsa idiay tiendaan. Ta idiay ti naudi a nagkitaanmi. Kasta kadi, Mami? Sige ngaruden, anakko. Daydiay laeng ti kayatko a damagen. Bye. Bye, Mami. Ne, sika met gayam, Lani. Apay a kasla naklaaka a nakakita kaniak? Ay, kua. Adda la malagipko. Saan kadi a taga-Luzonka? Wen, apay kadi? Immayak ditoy, ta taga ditoy ket ngarud ti asawak. Idiay kadi ti nangyanakam ken ni Gerald? Ha? Ne, apay a nadamagmo dayta? Ay sus, ania kadin ti damdamagek? Ay, lipatemon ti nadamag. Masdaawak la ngamin iti saludsodmo. Idi immaykami ditoy, dakkelen ni Gerald. Wen gayam. Ala, lipatemon ti naibagak. Sige, ta adda pay papanak. Oh, sige. Apay a kasdiay ti saludsod ni Vangie? Iti ania a gapu? Apay a maikulkulengkayo, Nanang? Maikulkuleng? Ni, saan met a. Adda laeng nalagipko. Itay pay a nadlawko. Adda la ketdi pakariribukanyo? Kua. Laglagipek laeng no sadino ti nakaibatiak iti walletko. Diak ngamin malagipen. Ha? Adda kadi kargana a kuarta wenno awan, Nanang? Kua. Madanaganak kadi pay no awan kargana? Bay-anyon. Awan maaramidanyo no kinabawanyo ti nangikkanyo. Amangan met no adda la dita kuartoyo. Isu ngarud a laglagipek. Masarakakto met la siguro. Nanang, no siak ti makasarak, kukuakon a. Ala, uray kukuamon. Ay, innak man ngarud agbirok. Amangan no siak ti makasarak. Ay, ania ngay ti masarakam, ket saan a pudno a mapukpukaw ti walletko. Ay, pampanunotek laeng. Maammoannanto ngata nga isu ket ampon. No kasta, ammon ni Verna nga adda kasinginmo. Ay sus, bro, amangan no makagteng iti nangampon ken ni Gerald. Oh, di nasayaat. Tapno ammo ti kasinginko ti pudno nga inana. Sus, panagkunak, adda madi nga ibungana dayta, bro. Ha? Ania koma ngay ti madi nga ibungana, bro? Panunotem kadi, bro. Saan kadi a masaktan ti maysa a tao no maammoanna nga ampon laeng? Ha? Kayatmo a sawen, maymayat no saanmi a makita ti kabsatko, bro? Saan nga iti kasta, bro. Ti kayatko a sawen, makisaokayo pay iti nangampon kenkuana. No ania ti kasayaatan nga aramidenyo. Amangan no agpadada a masaktan. Hello, anak. Nakasangpetakon ditoy lugartayo. Nasayaat met no kasta, nanang. Adda imbaga kaniak ni Jerome. Ket ibagak met kadakayo no ania ti makunayo. Ania kadi dayta? Kasla napateg unay dayta? Amangan kano no masaktan ti rikna da Gerald ken Auntie Lani no biglaantayo ti mapan idiay balayda. Ket ibagata a kasinginko ni Gerald. Ha? Kasta ngata nga agpayso? Ania ngarud ti aramidenta? Mailiwak unayen iti kabsatmo. Insingasing ni Jerome a kasaritayo pay kano ni Auntie Lani sakbay a mapantayo idiay ayanda. Kasano koma a makasaritak, anak? Diak met ngarud ammo ti ayanna. Padasek nga agpatulong ken ni Verna tapno maalatayo ti contact number-na. Sige man ngarud, anakko, tapno makasaritak metten ti kasinsinko. Verna, adda koma ipakpakaasik kenka no mabalin. Unay ket ta ipakpakaasin. Ania kadi daydiay? No kabaelak la ketdi, apay ketdin a saan? Adda kadi mabalinmo a kontaken tapno maalami ti cellphone number ni Auntie Lani? Padasek nga ibaga ken ni Mami, ta alaenna para kadakayo. Ala man ngarud, pangaasim. Masapul a makasao ni Nanang ni Auntie Lani. Kalpasan daytoy a panagsaritata, awagak ni Mami. No agkitada ken ni Nana Lani, padasenna nga alaen. Ngem no mabalin, dina pay koma ibaga ti maipapan iti kabsatko. Namnamaem dayta. Agyamanak unay, Verna. Ibilangmi nga utang a naimbag a nakem kenka daytoy. Hello, anak. Hello, Mami. Agpakpakaasi ti gayyemko a no mabalin kano ket alaenyo ti contact number ni Nana Lani. Ala, ta no makitak, alaek. Ngem, saanyo koma nga ibagbaga ti maipapan iti kasingin ni Gerald, ha? Ay, sapay dandanik naibaga. Imbag la ketdin a ta nalapdak ti ngiwatko. Pangaasiyo, Mami. Rumbeng a saan a datayo ti umuna a mangibaga. Wen, anakko. Saanko nga ibagbaga. Makaammodanton no ania ti pagtutulaganda nga aramiden. Agyamanak, Mami. Inton maalayo ti cellphone number-na, i-forward-yonto met kaniak. Wen, anakko. Ita laeng manen a nagkitata, kabsat. Wen ngarud, makumikomta met ngamin a dua. Ditoyka gayam nga agtrabtrabaho. Nabayagen. Ngem sabali sa met ngamin ti pakitientiendaam. Ay, wen gayam. Itedmo man ngarud kaniak ti cellphone number-mo. Ha? Dimo kunaen nga ag-text met ta. Mabalin latta met, a. Awan dakesna. Aguray ngarud ta iruarko ti cellphone-ko. Saanko met a memoriado ti number-ko. Ala. Yegmo ngaruden tapno mabalinta met ti agtinnext. Maragsakan la ketdi da Roger ken ti inana. Maragsakanda ngata, anakko? Ha? Ania ngata nga agpayso ti mapasamak inton agkikita dagiti uppat? Dayta ti saanta nga ammo. Ngem adda met karbengan diay ina ni Gerald a makakita iti anakna. Maasianak ken ni Nana Ella. Uray la sumangit, gapu iti ayatna a makakita ken ni Gerald. Maasianak ken ni Nana Ella. Uray la makasangit, gapu iti ayatna a makakita ken ni Gerald. Ti saludsod ita, ket no kayat ni Lani nga ipakaammo ken ni Gerald nga isu ket ampon. Dayta ita ti parikut. Amangan no dina kayat nga ipakaammo ken ni Gerald. Hello, anak. Ania ti kaudian a damag? Dita messenger-yo nga impasak ti contact number ni Auntie Lani. Ha? Kayatmo a sawen? Addan number-na kenka? O, nanang, inted kaniak ni Verna. Ay na, nagsayaat metten daydiay nga ubing. O, nanang, dakkel ti papelna iti mapaspasamak kadatayo ita. Wen, anak, dakkel ti koneksionna iti kasinginmo. Wen ngarud, nanang. Nangrugi idi tinungpanak. Adda met pagsayaatan ti panangtungpana kenka, anakko. Ha? Ni nanang met. Ania koma ngay ti pagsayaatanna? Ket saanmo siguro nga inkagumaan a kinasarita no dinaka tinungpa? Sabagay. Masdaawak ngamin idi kellaat a tinungpanak. Ala ngaruden, anakko, ta padasek a kontaken ni Antin. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Singin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Singin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay na, anakko, saanmo siguro nga inkagumaan a kinasarita no dinaka tinungpa. Sabagay, masdaawak ngamin idi kellaat a tinungpanak. Ala ngaruden, ta padasek man a kontaken ni Antim. Aguray pay a, nanang. Ibagayo kadi a mapanta idiay inton bakasion? Wen, anak, mailiwak unayen iti kabsatmo. Ngem, nanang, kasano ngay no dina kayat a maam-ammonaka ni Gerald? Kunana idi a tulongannak laeng nga agawir, ta agmaymaysaak ket ngarud. Idi kuan, nagpukawda metten iti kasinginmo. Kasano ngarud itan no ipanawna manen? Ipanawna ngata, ket laklakayanen ni Gerald? Ania kadi manen ti pampanunotenyo, nanang? Ita man pay nga innala ni Vangie ti cellphone number-ko. Amangan met no kayatna ti gumatang iti lakoyo, nanang. Kasta ngata. Kasla ngamin adda sabali a makagapu. Ania koma a sabali a makagapu? Dayta ngarud ti pampanunotek. Amangan no inikkanyo laeng iti sabali a kaipapanan, nanang. Diak man ammo, anak. Kasla adda agparparikna kaniak. Ania koma dayta? Dayta ngarud ti pampanunotek. Intedmo kadin ken ni nanangmo ti number ti nangampon iti kabsatmo? Wen, bro. Bareng maawaganna, ket makapagsaritada. Sapay koma a, ta makapagsaritada iti nasayaat, bro. Namnamaek dayta, bro. Kasla ngamin nagduaduaak iti nangampon iti kabsatmo, bro. Ha? Amangan no dina ibaga ti pudno iti kabsatmo. Ha? Kasta ngata ti aramiden ti kasinsin ni nanang? Kuna ngamin ni nanangmo a pimmanaw a di nagpakpakada. Ammona met aya ni nanangmo. Kasta ngata kakomplikado ti amin? Kastoy nay, bro. Umuna unay, masaktan ti kasinginmo no maammoanna. Sigurado a damagenna no apay nga impaampon ni nanangmo. Kunana la ketdi, apay a siak ti impaamponyo? Ay, dina ngata maawatan ti situasion ni nanang, isu nga impaamponda. Saan nga agpapada ti panunot ti tao, bro. Adda man nakaawat, adda met saan a makaawat. Uray ikagumaam nga ipakaawat. Hello, anak. Hello, nanang. Nakasaoyo kadi ni Auntie Lani? Ay, saan ngarud, anakko. Kanayon met a busy ti cellphone-na. Kanayon a busy, wenno awan signal iti ayanda. Ammok payen ngay, anak. Awan met ngamin ti Facebook account na a kas kaniak. Agpadakayo a saan a naessem iti Facebook. Kasano, diak met ammo ti kudkuditek. Basta maka-text ken makaawagak kenka, umanayen daydiay. Isu a narigat a sapulen, ta awan Facebook account-yo nga agpadpada. Saanak met ngarud a naessem iti Facebook, Facebook, anakko. Kunak ngamin a suroankayo, ngem kunayo met a taktak iti trabaho. Ay, agpayso met. Manaktak iti trabaho dayta a Facebook. O, kas koma kenka. No nasangomon ti ag-Facebook, addan dagiti kanito a malipatamon dagiti trabahom. Nakasao kadi ni nanangmo ti kayatna a makasao? Narigat kano met a makontak. Narigat kadi ti signal idiay ayanyo? Medyo. Masapul nga ipilpilim tapno adda signal. Isu met la gayam a di pay nakasao ni Nanang ni Auntie Lani. Basta, dina sardayan nga awagan tapno makasaona. Sigurado a kasta ti aramidenna. Magagaran ngamin a makakita iti kasinginko. Umadani met ketdin ti bakasiontayo. Makapankayo metten idiay lugarmi. Agyamanak unay kenka, a. Nasingpetka met gayam. Kunak la ketdin no kaslaka ti tigre, ta kellaatnak idi a tinungpa. Sorry, a. Diak met ngamin nalapdan ti bagik. Kanayonnak ngamin idi a paayen ni Gerald. Sapay koma ta maikariak a pangibaw-ingam iti riknam inton dumteng ti panawen. Hello? Asino kadi daytoy? Lani, sika daytoy, saan kadi? Wen, siak ni Lani. Asinoda kadi? Ay na, agyamanak unay ta nakontakka met laengen. Ni Ella daytoy. Manang Ella? Kasano ti... Lani, umaykami man dita no agbakasion dagiti eskuela. Mailiwak unay iti anakko. Ania? Ibagam kadi ken ni Gerald a sika ti inana? Ay, saan koma met a kasta, a. Saan a dimmakkel ni Gerald no saan a gapu kaniak. Ay, saan koma a kasta, adingko. Saanko met nga alaen ni Gerald. Kayatko laeng a makita ti anakko. Sige. Bye. Asino ti kinasaritayo iti cellphone-yo, Nanang? Ta iniddepyo met a dagus. Ay, addaka gayam dita. Nangngegmo kadi ti saritaanmi? Adda kadi rumbeng a mangngegko, Nanang? Ha? Damagek laeng no nangngegmo. Awan nangngegko, ngem masdaawak laeng, ta kasla adda ilimlimedyo. Ania koma ngay ti ilimedko? Dayta ngarud ti madlawko kadakayo. Kasla adda saanyo a kayat a maammuak. Awan ilimlimedko. Ania ngarud ti kanayon a pakariribukanyo? Madlawko nga adda diyo kayat nga ibaga. Nanang, immaykayo met ditoy dormitory a diyo imbagbaga. Madanaganak ngamin, ta idi kinasaritak ni Antim a Lani, iniddepna ti cellphone-na. Ha? Iniddepna? Apay ngay? Dina kayat a maammuan ti kasinginmo nga isu ket ampon. Nanang, adda isingasingko tapno makitata ti kasinginko. Ania ti isingasingmo? Ibagam a mapanta idiay ta inta agpasiar. Ibagam ken ni Auntie nga uray dimo ibaga a sika ti pudno nga ina. Ha? Ilibakko a siak ti pudno nga inana? Pagparangentayon nga agkapiduakami ken ni Gerald tapno awan ti masair ti riknana. Mayat ngata dayta nga aramiden, anakko? Tapno awan ti masaktan ti riknana, sakripisio ken panagpabus-oy ti kasapulan, Nanang. Makitata la ketdi ti kasinginko. Adda nagatiddog a text ditoy cellphone-ko. Basaek man. Umaykami pumasiar dita tapno umiliwkami kadakayo ken ni Gerald. Saankon nga ibaga a siak ti pudno nga inana. Ti kayatmo ti masurot tapno laeng makitak ti anakko. Ne, mayat sa met ti kunana. Anakko latta ni Gerald. Agkitakami pay nga agkasinsin. Nabayag a dikam nagkitkita manipud inyakarnakami ti gobierno gapu iti dakkel a lahar. Oh, Nanang. Maikulkulengkayo manen a mangbasbasa iti textyo? Kua ngamin, anak. Adda kano umay pumasiar ditoy a kasinsinko. Kaduana ti anakna. Kapiduam. Kapidua? Ita man pay nga adda pumasiar a kasinsinyo, Nanang? Adayoda ngamin. Ta aggapuda pay idiay Luzon. Luzon? Adda gayam kabagianyo idiay Luzon? Wen, anak. Umaydanto kano agbakasion ditoy. Ania? Lani, umannugotka kadi iti imbagak? No la ket saanta nga ibaga ti pudno, a sika ti pudno nga inana, umannugotak. Ania pay ngay no di kasta? Amangan ngamin no masaktan ti riknana. Ken amangan no maikkat ti panangipategna kaniak. Umannugotak. Basta makitak ni Gerald. Ammom kadi ditoy? Ket dika pay in-immay? Awan parikut, Lani. No pagayatan, adu ti pamuspusan. Ania? Addakayo met gayam ditoy Manila, Nana. Wen, balasangko. Bakasionyo met ngaminen no bigat. Saan kadi? Wen, Nana. Mabalintayon ti agbiahe nga agpa-Visayas inton maminsan a bigat. Ay na, magagaranak unayen. Makitak met laengen ti kasingin ni Roger. Imbag ta makapasiarkayo met idiay lugarmi, Nana. Sika ti instrumento nga impaay ti Apo tapno matungpal ti kanayon nga ikarkararagko, balasangko. Ti kano napudno a kararag, dinaka paayen ti Apo. Agpayso dayta, balasangko. Mano a tawen nga inur-urayko daytoy a gundaway. Bakasionen dagiti eskuela. Umay siguron ti ibagbagak a kasinsinko. Addadan, kunayonto lattan a no sumangpetda, Nanang. Wen a, anak. Diak ammo no maragsakanak wenno saan idi umayda. Rumbeng a maragsakankayo a, ta nabayag ngarud a dikay nagkikita. Wen met ketdi a. Madlawko ket kasla madandanagankayo nga umayda. Kua, saan met ketdi. Apay koma a madanaganak? Dayta masungat ti balay da Nana Lani ken Gerald, Nana. Addada ngata dita, balasangko? Nakalukat met ti tawada, Nana. Bareng addada dita. Agawaantayo ngarud ti magna. Magagaranakon a talaga. Makadanontayo latta, Nana. Amangan pay la ketdi no maitibkolkayo. Ay, saan. Naruamakon a magmagna iti saan a kalsada. Masdaawda la ketdi a makakita kadakayo, Nana. Ammo met ketdi ti kasinsinko nga umaykami. Ta nagsaritakami babaen iti cellphone. Addatayon ditoy, Nana. Umawagtayon. Verna, addaka? Asino ti kaing-ingasko a kaduam? Mabalin kadi nga arakupenka, Gerald? Ha? Ayan ni nanangmo a Lani. Am-ammodak, Nana. Asinokayo? Siak ti kasinsin ni nanangmo. Siak ni Ella. Isu met ni Roger nga anakko. Nanang! Addan ti kasinsinyo ken ti anakna. Kaing-ingasko! Addada, kunam. Wen, Nanang! Umaykayo ditoy! Wen, umayakon. Dakayo met gayam. Manang. Arakupenka man, Manang. Nana? Kaduayo ni Verna. Kasano a napasamak? Nagam-ammoda idiay pagadalan, adingko. Ni Verna ti rangtay, tapno agkikitatayo. Auntie, Gerald. Agsasaritada idiay salas. Agsaritata man met, Verna. Nagpintaska metten? Agyamanak. Ngem awanen ti sigud a relasionta. Addan sabali nga ay-ayatek. Manipud dinak inkaskaso. Pakawanennak. Adda karbengam nga agayat. Ngem ita laeng a maamirisko a madi ti inar-aramidko kenka. Saan a bale ta naka-move on-ak metten. Nalipatakon ti amin. Adda met ngaminen sabali nga ay-ayatek. Nagasat no asino man dayta nga ay-ayatem. Ket manipud ita, agbalbaliwak metten. No koma dika binaybay-an, data koma agingga ita. Manipud ita, kanayonkamin nga umay ditoy. Ken mabalinyo met ti umay pumasiar idiay balay. Wen, manang, agbalintayo a kasla maymaysan a pamilia. Gapu ta agkakaingaskami ken ni Gerald, kabagis ti awagmi iti tunggal maysa. Ah? Wen a, kabagis. Umaykami met agpasiar ken ni Nanang idiay Luzon. Wen, anak. Inta met agpasiar idiay. Nabayag a diak napnapan idiay. Mailiwak metten kadagiti kapamiliak idiay. No agkuyogkami ken ni kabagis Roger, adu ti masdaaw. Kaslakami pinisi a prutas. Ket pagyamanantayo ni Verna. Isu ti nagbalin a rangtaytayo. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Dagiti Singin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.